Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom nam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus zoo siab tau rov los ntsib nej na. Hnub no ces tus me Honey wb yuav tuaj mus khawb liaj na. Wb tuaj txog pem teb lawm yom, tiam sis tsis tau mus khawb na. Qhov nej pom ntawm no ces yog cov dos na, nws yog cov dos. No wb soj qab saib mus seb hnub no wb mus khawb liaj li cas na. No ces wb tuaj tso na, zes ob zes saum no ces wb twb khawb tau ntej ob peb hnub no na. Khawb laib ob peb hnub no ces wb khawb laib ob zes no, ces tag kis no wb nyuam qhuav tuaj tso wb tsis tau los khawb na. Soj qab nrog wb saib mus na. Tam sim no ces wb twb khawb laib li no yom, twb khawb laib li no na. Wb tuaj tso ces wb khawb qhov no los na. Wb khawb tsuas xwb na yom. Wb cov liaj no ces wb kom lawv pab wb khawb ces lawv khawb wb twb ua ua na, wb twb ua ib cim li no yom. Wb twb ua ib cim tab sis mas zoo li hais yus tsis muaj teb tsis muaj liaj ntau thiab ces muaj qhov liaj me me no xwb ces ua tsis txaus noj ces wb yog tsuas me ntsis ntxiv ntawm tej ntug no na. Ces wb yog tsuas me ntsis ntxiv ntawm tej ntug no ces tam sim no ces kuv tus me Honey tab tom khawb na yom, tab tom khawb li no. Qhov teb no ces yog qhov ntxhab ntxhab xwb na. Yog qhov ntxhab ntxhab xwb ces wb tsis muaj teb ua thiab ces wb lam muab qhov teb ntxhab ntxhab no ua qheb liaj na, khawb ua liaj na yom. Lam muab qhov teb ntxhab ntxhab no qheb, khawb ua ib qho liaj me me lam ua lam noj xwb lauj. Yus tsis muaj liaj tsis muaj teb thiab ces niam txiv yug kuj coob coob thiab ces lawv faib tsis laib ntau ces faib me me xwb. Ces yus qhuav yus lub neej thiab ces lub neej txom nyem thiab xwb ces tsis muaj nyiaj yuav na yom, tsis muaj nyiaj yuav ces lam qheb tau ib qho me me no xwb, lam ua xwb na. Cov liaj ntsuab ntsuab tid ces yog Hmoob li xwb na. Hmoob li, peb li ces cim no peb tab tom kho ntawm no ces peb tsis ua na yom. Peb tsis ua ces cia lawv sau cim no tas no ces peb mam li ua na. Ntawd wb soj qab saib mus seb wb khawb ib hnub puas laib zes no na. Saib zoo li no dab av ntau tag npaum no wb puas yuav thob tas npaum li lauj. Ntshe thob ntshe xaj neeg heev li lauj. Txom nyem li yus no nqaij los tsis muaj noj thiab, zaub kiag zaub xwb los twb tsis muaj noj no yom. Tsis muaj ib lub chaw cog zaub li thiab ces tsis muaj zaub noj thiab. Ces lam noj zaub npua xwb na. Lam noj zaub npua xwb. Tej no tsis muaj zaub npua, ib me ntsis kuv mus txog ntawm cov zaub npua ces kuv mam thaij rau nej saib na. Seb cov zaub pub pub npua li cas es yus ho noj laib na yom. Yus lub neej toj siab ces lam noj li npua noj xwb na. Lam noj li npua thiab twm noj xwb os, tsis tau noj qab nav zoo li na. Lub sij hawm no ces peb los mus khawb tau li no lawm na. Pob tsaig siab siab li os lawv. Pob tsaig ces yuav los txij neeg li na. Khawb tau los ces ib mev peb mev plaub ko nrag na. Tus tsaag na, ntxhab ntxhab li, khawb tau ces siab siab li os. No na, kuv twb niam tsev yuav leeg tuaj khawb ne, ces khawb ib hnub ces tau li no xwb os. Pom li no na, tuaj ces tuaj tawm thiab xwb ces tuaj teb ces deb deb thiab na. Muaj ob kais xuv ua thiab na, ces wb tuaj taw xwb na. Tuaj taw tuaj txog pem teb ces twb lig lig thiab ces khawb ces ho tau me me no xwb os. Tam sim no ces nim no ces tsis tau ua tus tsa na, rau qhov tias cov av no tseem tshuav ntau ces wb ho tsis tau ua tus tsa no. Tom no ces wb muab tus tsa no pob na, pob ces wb yuav muab txav mus rau nram tej. Liaj ces me me li no xwb os, nqais nqais txog nkaus lub niag maiv kaus loos ua liaj mus li xwb na. Txog nkaus lub niag maum npua, lub niag maum npua tshwb tshwb liaj, ua ua liaj mus xwb os. No ces ua ces sab kawg, yuav los saib ib pliag tso. Saib ib pliag tso ces nyob zoo na, nyob zoo txog nej txhua leej txhua tus na. Ua liaj ces sab sab li na. Ua liaj ces sab kawg nkaus li na. Ces hmoov zoo rau hnub no ces wb tuaj ces ho tshav ntuj tsis kub na, yog kub ces ntshe yuav sab kawg li. Wb tej me lws tom tej no ces daj rhuv li, tsis khoom tuaj li noj thiab, noj noj ntau los tsis xis thiab ces wb tsis khoom tuaj li noj ces yog daj tag li no na. Ib txhia dawb dawb ces lub sij hawm no ces nyuam qhuav pib qhib tshiab ces nyuam qhuav pib hlav ces lub caij ntuj tsaug no ces noj ces tsis tshua xis heev na. Noj zoo li muaj ntsis iab txum txiv li ko, ces lub caij ntuj tshiab no ces yus noj ces mos mos ces noj ces zoo noj dua ces ho nyiam noj dua na. Cov dab rhuv no ces nyob rau ntawm lub sij hawm ntuj tsaug na. Ntuj tsaug ces yawg kuj txi zoo kawg nkaus thiab tiam sis mas noj ces ho tsis tshua zoo noj ces wb ho tsis de noj ces no ces siav daj tag li no. Tawm ntuj tshiab ces pib hlav ces txi ces ntshe tsis muaj zaub noj ces li no ces yog yus cov zaub noj lawm na, noj txhua hnub li na. Txhua hnub ces yus zaub noj ces yog cov lws no mus rau tej nrog tej no xwb os. Tam sim no ces wb khawb khawb ib hnub zoo li no xwb na, tsis tau tiav li thiab no yom. Ua cas khawb tsis qis ne, tsheb qho me me xwb los pheej ua tsis qis li ces yuav ua cas lauj. Kheev lam yus yog lub maiv xuv ua cas, yog lub maiv kaum av no yom, yog lub maiv kaum av ces yuav tib kaum xwb ces laib. Cas yus nim yog tes yog taw xwb, yuav ua tsis qis li os. Sab tas tas na. Wb ua laib ob peb hnub no yom, wb ua laib ob peb hnub ces wb puag pem no los na. Ze pem kuv tus me haj niam ntses ntawd los rau ze no, los rau ze no ne yom. Sim no ces tsaus ntuj lawm ces yuav mus tsev na. Ua tsaug ntau ntau rau kuv ib tsoom me phooj ywg tsoom nam tsoom txiv txhua leej txhua tus uas nej haj tseem hlub thiab nrog wb soj qab saib thaum pib txog rau thaum xaus no na. Muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus na. Thov kom txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo os. Mam sib ntsib dua nawb.